ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في Assalamu alaikum, maremu soninko aro soninkan xanne mukano raxa kuɲi xaga duna lolo ara bango ba. Xara xa mareme ɲani Abdou Fofana, o ga xadangani taxen tananga biranbe o gara kona xadangani nanti o wa fi kurumba surtini xadangani a ga bange soninkara noxonga. Biranbe ke kundo a xa ɲa geli taxen noxonga, taxun po kurumba noxonga. Xaranŋe aro daga kane sumpu sonne, memu ke aro Alla xanuye, o ra ken bana kota biranga. Hina nani o ga taxe be noxondi, ke ɲani a na ɲi xaramoxo, Docteur Omar Gumane, a gari nangiri i xarallanga, a gari Gambia jamane ke noxondi, a yaqqe nga raga na buɲan xotte raga na bagandi, a ga ta dangani a xana a sumpu, a do a seren dunken su ga duna Gambia tonxonŋu naxatin su noxondi. I na me ɲi taxe noxonga, a fabanu, a gida, a xoxono, a do a sumpu dunken su. I su ga ra me ɲi bira ke noxondi, a yi me kan noxondi. Kenga, o wa ko naxaranga nanti, xa maxa mungu de, xaro bi ke network 101, xaro ke ɲana dome, awa hinda men curaga na kiɲanda xayi, ho senne, a anta fo mexente bara, a baranta fo mexente rana ga kinna xayi. Na ta xarangani duna laxare xibar sanka ka ke noxondi, ke ɲa gani Facebook, aro fofo tana gani duna laxare xibar sanka xan. Ken kunga, o wa ti na xarangani xan toxo do battenga. Honne, honne, o wa ho dambe kiɲanda xayi. Kebe, a gan xawa nan kiɲe soninka lemen su. Xa maxa dunge xa ga gilli nonga de. Xa to xa batte no xana kutten terinka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Alla ganna maxa gemme ɲo su kaw mantenda. Alla ganna ide ɲaŋoda, Alla ganna kande ɲaŋoda, Alla ganna sutura ɲa, Alla ganna alxalan curondi, Alla ganna keme gabe bugandi. Digami be nke maxa yere, ho ga yere ɲa hona suyi. Nke. Ɲana kammundi, serentin kamma. Ɲani habe, ɲani kisime. Ko tanani, a kamani kitten ŋurewtu. Ɲa hona suyi. Allah subhanahu wa ta'ala kuyani a ga da kininga. Alhamdulillah, nga Allah tigana ken kamma. Lenki adi ɲa ɲa key. Lanta i diga munu xa, har marme, hiyo gana da kebe gan xawa ken ken ko. Lenki, nke walla tigana, nan xota su. Jammu gumane lenki, alhamdulillah rabbil alamin. Ɲa berani yere lenki. Nga Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, o susu kawmantenda, na wutu lenki. Nan daga tay yere do kallengo suragana, Allah gana keme gabe bugando da. Allah gana keme gabe bugandi. Allah gana sutura ɲaŋoda. Ke kundu, komi jaabi ngara ko moxo be, o kumaɲi bali o tay. A na ɲi soninkande be muma ma ganninga hafiju, o ku koyna a joppe Suxumar Guman. Bane kotti. Kame ke sine sere bane. Ta hafiju. Sehemar docteur ke nga, o maɲi ken tu yimme a, ti docteur. O kuna docteur ntu kuben ga lopitani nga. O na ke a tu docteur. Xa nanti seren nan xara. Nan kiɲe ma sigiray. Dinan xaranŋe. Qur'ana ke. Faren cunna. Nan daga manga ɲa magister nga manga ɲa docteur. O maɲi o ga ketu. Har toxon ku. O maɲi o gitu. Allah subhanahu wa ta'ala do wuyum putu. No riti. No kiɲa moga kuntunu. Allah do wuyum putu. No riti moga kuntunu. Nanti keni magister ɲani. Nan dangi nan daga ɲa manga ɲa docteur nga. Gambia yere a gella ga ɲi bane, nan daga ɲa maga ɲana fillo, maga rini buga ɲimme. A ɲimme, an debe, an xabila, an jamu. A, fo xore. Allah ga nudi dema. I wa soro lemun xarangundini, i wa soro lemun curondini, serempo gaben curo yere nan bogu. Bon, sere su gana, i na ti joppatani, an ken kaman xallenta siro, i na ti. Ha? A gabe nga o ku Europe, a gabe nga Amérique, i na ti. Nxare menda Qur'anan tanga. A tanga bantan, parbat, i na biyen kutana daga, anda daga, ani toromboto, ana rasta li yungollanga. Parce que an ga nendar nanti ya, i na ti, nxare menda Qur'anan tanga. Make, an ga dar ti, i na ti kebe, Allah dan tugati kengi i na ti ay. Allah men daga Amérique, ay toromboto. A daga Europe, a da rasta li yungollanga. Parce que an dar ti nanti i na ti ay. Bo kendo sere be ga di xalle lit nanti, i dar ti na kini Allah ay. Kun ta bana de. Kusure lin ta bana de. Yogo di xalle lit na kini Allah ay. Ana fam, i na jikkundi, i na xaranŋundi, ana munda, a xana sere tana xaranŋundi. Allah tiga alhala sudi, a gara lenki kotan koy, alhamdulillahi rabbil alamin. O suna ɲaxali mbina ɲedi, ado sowe. Yo, o da sere su kuɲi, an ga di yeren kunna, an toxon da jamu, o na tanda bismillah. Ko o ku haba gara ko moxo be sasa, Bamba kada ke ɲino ku da habe ŋa yere. Yo, a ga na ɲi moxo mbala, kinga di mo bana, a xo wa ɲeme. Yo, xa alhamdulillahi, o su ban su ga na honne ko, a sire ɲeni quoi. Because ke na ke kita, a xote ɲeni quoi. O ga kiye be di lenki, hadamari mum pam minga duna do na bure ŋa moxo be, sere ga be ga ma dul xoto. Est-ce que Allah ki kitana ba? Allah nda kitana. A ga na ke ŋa na ga he, xarampano be no an ga ri dabari, an ga na giri kundi. An ga daga telongo duna yi na buru mure, est-ce que Allah ki kitana ba? Est-ce que a ken joppe ke do sasanaxa? Na lillenki, sino mani meni. Nke ken tatu. Because ke ga nta li xarala wari min ken tatu, ken ni abu cine tatu. Tanji ke sine. Bon, ken do lenki naxa. Duro xote xarangin bane bane, hadama men do duna na wuri mure ŋa me xa ken do xaran ke ana me quoi. Inshallah, Allah na ke kinna ya, o na duwa da windo sanga ɲayi. A do golle kitime moxo. Bon, ke ŋa na girno xadi. Bon, hajjini lemine ayi, o da wati diya, o do munda ya no somanga. Xa da habincu darwa. A da habincu darwa. Sere su ga ni habe, ke haba gabe su bane su ga dan daga na mi wari, an ti na ran ke ya daro nan xoto bane ŋa. Xa Allah ga ra daraja kibi kina, ga ra sigira kibi kina yi. Ken ta habe kuma xa, an to kuma xa. Xa hadamari munda mani ko ti arna ho buganda ga mpasanga, ma ke ɲa yi. Xa Allah ga ra ke ho buganda ga asanga, har sa ille ran ken daro anti. I di ho ke su a ɲa woni, ay buga ɲa noxondi. Est-ce que an ta xa kunu yi ba? An ga ta xa kunu yi. Biko serendi ho su ko wananga. An babani. Alhamdulillah, o ɲaxalinte ɲeni, o sowonte ɲeni. Haba kutun juwa yere nguni, wala haba hore o, haba komen wa, a da susura ga nanti haba na suyi. Bo kunga humbe kita na ko lenki, ken ni ɲaxalen do soye mbanani. Har sa hay taxunu a na dul xoto. Lemine ɲene de xa kirse ɲene xa. Ma kembe. Allah ga ra wala place kebe kene lenki, kirse ɲeni. Because ani ngi ga na may no ko o ti na ya da bismillah nan dangi. Ma kembe. Lemine ɲeni xa kirse ɲeni. Xa se su xa ma ke ɲa ga ma ɲi Allah bane ko tay. Gusa Allah ga ra kebe sa ko men xa man na kita. Heren da kinga quoi. Bo o na dul xoto, o na ɲa yaxe honga quoi. O na ɲa yaxe honga. Bo kinga na girno, kaw jabe xo, amma ko de xa, o na tanda nuwari. Hi gabe nta tu de xa nga tu xa hi gabe wano, kaytin kibara ngi ko an ken tu a xunga kun noxondi. An ga de mane da ban ku ɲogoro di. An da ɲa ti Allah sumbi ga illa Allah sumbu nga nan tuga. Biko sanan min ga da ho ɲa ti Allah, Allah nan tuga na. An da famu. Seren da Allah xosono. Wa ba tumuni Allah ni man bamu ke ana kiɲa ko tusa ati seren da Allah xosono. An ke na bane ke na ke na man kinanga. Tamu ma humbe ga mpu kenga. Seren la ken xosono ba. Seren da ken xosono. Donc humbe ga o ken moxo di. Alhamdulillah, keni sowe ɲa lenki Gambian kun cudangani. Sarankulun cudangani, surtout Koynan kunda, surtout o ku gumane kunda. O ku gumane kunda, a do ho ga bo gumane kunda noxondi. An ga ni gumane kunda yi. An pay dara an ga wanja, an jabi o, an ma ga no ko an pet no ɲeba. Isa Allah ina kumballe. Kum problème an ka problème ɲina xeeri nan xeeri ɲayi. Donc o susu xeeri mpa Allah ga ra ɲango dangani. O na duwa da lemine ɲeni yalla Allah ga na ɲa xiti senga. السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. قوله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا المؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah tiga ko wada aya ke ko moxo be. O suto ɲaxali yere, o sewo kontane. Xa tiga nden cagene kata Allah jalla wa ala. A tiga. Bawa ngana ke hi halle da kane so ya na ɲina tiga enta sere suda ga hiti Allah bane konti subhanahu wa ta'ala. Ken palle, Cheikh ke o billa ga ko fan wona sara non nuwari. Hibe ga wa haba imme. A na tu nanti xeeri ɲani ke xa bugura ŋay de. A haba dina xanen citi sunnanda. A tuwaxundi roxoye su, a di alihala su. Sere su ga biro debu ku noxondi, a ŋa tu nanti Mamadou Xore di sunna gume ɲayi, sumpu sonna na ɲani, dinan xanna na ɲani. Ken bire, ken cabu dangani, ho ga na ri bo ken di lenki, a ga ɲa ke sigiray, o da jigi an xawa. Ken cabu dangani harsa, o wa ti nan wara duro xote en pay. Ko xay men wara ko moxo be, a ga na ɲa Allah da, na ɲa nan dangani, haben da ɲa Allah da. A ga buruna de waxati be na de ŋa xarala ŋa, ken pana daga ken xarala ya, wa non xote en du, yogo ga nan taxa woni remme daga non ŋani. Xa ille dungene ke ga konto kebe, a illi remme ke wotuna daga ro ke ɲa noxondi. Lemme ke xara nan bo xa gira konno sasa, 30 sine, awa ke tuwaxu muru. Ko Cheikh ɲimme ga konno biro bire, Cheikh Umaru yimme na konno, a ti tuwaxu murana do naburu murana, tey num pilli ali so ambano. An ga no du bano mbe hayo xa 30 sine, 50 sine, 40 sine, hay ke nabure ya muru. A ken xa 30 sine a ga da batte ŋa, yarda gi shahada an kitana. Xa Allah da de mara maxa ke muɲa ŋa dangani, ta hamminda pare. Ken ga na ya ga he, waxati be a ga continue ke xara ken bira, yani haba soman. Ko dura manta habe maxa, habe nta xunte na kara. Ganci a na ti xaranŋe ma ke baga Soninkara su, i be ga na su lemunun problème kita. A na ti an xa na wara kundu, a ɲa ni soma ŋa daga na buru muntu. Xa hakki habe ke ga dinan tu, a do dinan linŋoye do dinan xanuye, a buri ke fofo dan xara. Ke ɲa ni an da ke kita dan xawa. Harsa o tini habe ɲa da nuwari. O tini saxe ɲa da harsa nuwari. O na Cheikhun xa nuwari a duro xotoye. Bawo Soninkara su problème ni ke ɲa. Su xaranŋa na joppana manga da mustawan kita. Sigira ŋa na kitene o su no halle koy xaranŋen. An ga da ro dogo toro ŋa xempe ke harsa. An ga da waro hafijunu ŋa xempe ke harsa. Ken bana ko ti a no problème. Ken ga na yaga heke, soro nan xawa sixunu a lenki o no naxanen citi. Duna telle ti tuwaxun bane ay. Fofo dambe tuwaxun bane ay. Ken cabura ŋa no naxanen citi. Na hati kun cigida ke hogi wuri an nan pamminta ko an ga da shahada honne kita. Duna lenki arabun xayda holla kunya sukane. Sere su shahada honne ga maxa ŋa na girre tuwaxun ŋa na kitana. I na ŋuttu, i na ndange manu xube. Ken bire ha sona do xoto wa jamancu su nuwarini. Aya ni ken bire, Cheikh ŋo na ta nuwari, o na kagumen xa nuwari. Bari kagumu ku i ro punko ɲani. Xa i ga dunŋe usajinu ŋa, ho tana he dina ɲana do dinan xanuye. Ken cabudan harsa do kallu no ni su nuwari. Watini harsa ke ke ni ɲaxaliye bana i tare tare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Diga manda ɲama kuku diga ngabe be go maxa, diga ngabe nto maxa diga mucinanta. Ko su sere, serana siru ŋa na se an kane da diga me ɲama. O ku haji mona lenki, o ku an xawa ɲaxali tay nan xoto duna suyi. Because a ga na re o ku a da na dome. A ga na re o ku a da na dome wurondo ke, because ha ga da kebe kita. An ga na hi ke fondation cekki. I ga ɲa ri ŋene xarna waxati be. Ho wa munda alle mena daga Europe. Xa haba buri kendi, a da buri na hakedi, a buri na buredi, 30 sine. Ken bire lemine be ga dungene daga na xarlang. Anke manna bure murlen ke, alhamdulillah. A xeerin pa o hagaradi. O hagaro nema kedi. Because sere be ga da dogotora on xarallen ki duna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ku diga be go maxa, nan duwa dangani, yalla Allah ga na ɲa dogotoro ŋa. Yalla Allah ga na ɲa duna ho su jarandanayi, Allah killen kamma. Allah gono da wuyun putu. Allah gono da wuyun putu. Arna ho bagadi be gam pasay. A duro ko tege, ya Rabbi, ngallan ta ya xahuyi. O ga ke taxe be neman taxe, yalla Allah ga no kaw jannat firdausa ko kundu. Qur'an la jim horma, a de mandanon xadi, ya Rabbi, ngallan ga ni du tuga. Yo, illa ni kaw jabe ga galle mona ga kahu dire sudi a tusuro ga nari. Yo, lebinani, alhamdulillah, wala Allah tigata siri. A duro ko tontenna, wadde mandine, wa sumpun conini. Hi suga de a xana xana sitinteni. O na duwa xa dangani, Allah nta korni like ke. Arno da xa wuyun putu, an na xeeri ke jidi. Dogotoro kuku keta ke, alhamdulillah, nan duwa nda bane ta, inshallah. Allah ga na xeeri ke di, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barakallahu fi. Wa kita xeeri ɲana suka humantenga. O ga ke bira be o suno soyen xempa xempa mbiraɲe. Allah subhanahu wa ta'ala nda hobagandi kebe ga mpasanga. Gelli o ga ro kebe battenga, parce que suna do maqsadu bana battenga tanni dina ke haqiqa kitani kammo. A xaranda kitani kille suyi ke kille bana kottiyani. Allah gara sere baganda ga ken cibabunga kenne xeerin po xoreɲe. Onta a lemmen ke kengan Haji Maymuna, onta kotini ken jikkunga susu watu Allah gara tarbiya be kinayi. Tuwa ke di himo ko su, a gara duma ga yanka hari sere be nda ɲa gan xasay xay gati ha be ɲani. A duma ga yanka dangan. A da susu hakken kinayi gelli yere makara ken ke diga mente ken kamma. O duwanga tanni Allah gara hakkila sere ke be kina ga ile xada gara ke tuwaxu be kinayi. Ma Allah nan sababu sere ke be nan kandita tuwaxu ke kuwa. Ken ke ɲani maqsadu ke kuwa. A na ɲille xadi nke ga wasiye be konna dangani, a nan duro xoto xoxono be no lemmo. Kayfa i xa katunu ke hamnu kammoxo, i ga ke kille wutu, xa ga ke kille be wutu. Ken ke na a duro xote kita. A nan duro xoto ke ŋari, honu xan kite xadi, xa nan daga mi kan kiɲe ke place ya. O wata sunta kiɲe ke place ya. Xa ken da kita Soninkara, alhamdulillah, wora danda do kita. Xa ke kappe kammo xay. Duro xote no fikra ɲani. Mane xano sugaru na bur munde ke no, parce que a susu da na bur munde, a su da na bur ke, nema be ga noxondi, xeeri be ra susu da ke ɲa temu. Tuwaxu ke ga, wallahi, ko be no ga da kille ŋari, ga pare na kille ŋari. I nda tu nanti hebe ga tuwaxu ke noxondi, nanti an pasu ke suyi. Parce que an na mimina diga mbane kotte ko. A ti kon pasa suyi, khayrukum. Kon pasa suyi ɲi ke yaxin kam. Ke be ga Allah kitabi ke tu, a ga ille xara ga soron tunta, an pasa suyi. Amana bode gume kono ŋan. Xa muskala bane kotte a na Soninkara, natanga sa, o banna nungan taxuni yeren kunne. Muskala bane wa Soninkara, wallahi o tuwano mi haqqen kiniya. Haqiqatan o mi haqqen kiniya. Ko be no ga sikki, ga sikko dinan, nanga ga sikko daga no dinan place ŋa. I ga ri waxati ŋutu na kina to muna pour na lina di Soninkara berene kammo. Xa Soninkara a loxo di sere be no ga sigi ni haqqen ŋutu na kiniya. A ɲaana xa ɲerma kutta no pay. A na i ga kebe yimme kamma, o su watonte bidiya ɲani, hay bidiya ngolle ɲa kamma. Xa ken ni moxo su di tuwaano kura ga ni haqqen kini a 100%. Xa Soninkara, ke an kodo Soninkara. Wallahi ke kodo Soninkara. Na tuwaano ku kan xa kine, nan xawa sikki daga sigira be. Xa ma Alla ga ri be dema. Xa ken palle wallahi kunan xawa lenki. Eberti lenki. Haji Maymuna daga lenki, na ke mundu lenki. An xawa Soninkara tuwa banda non cigiti kenga. A ga len ho hibire ke noxondi. Wallahi wa kibe mundan cigay. Mon cigi keɲeta. Xa Alla ga na ide ɲa, inshallah. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Wa Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Kamanne ke be do tiga, tigande ŋa n xawa. Ken palle o Alla ɲaagana kisiye do neema ŋa na jidi faaren kamma sallallahu alayhi wa sallam. Ken ju halle o ra xa kuyini silaamaxun kuyini ken, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O yille na Allah subhanahu wa ta'ala tiga a ga da lenki kota ke a ga da koyi xadi. Felan a maɲa muranan digamu yere. O habanu, o xaranmoxonu, o xirisu, o gidanu. I su digamu, i digamu ngemu. O ku tarde rini. Lakin, i ga ra muro ma nan toxo honne ko, Cheikh Omar, o ku tini Omar, o ku tini Hajji Maymuna, o ku na xili Omar, bo kebe a kayti ŋa xarran. Filan kana ni'mal akh. Axin bo sere ɲani. A kayi sere wenu i ga kati o ku sabatindini xaranŋen kamma. Sakati nke. Nke ra ken cura min hankita sina baane ra Saudiya domi. A ken ɲi a ra ɲa xara Touba Qur'an tangano. A daga Sénégal, Louga, a ra sanawin dabari no ŋa. O ku xa ɲi yere, o ku ra tahfiz bana dabari, o ba madrasa xara. Xa Alla kita nda daga do me Saudiya, sina bane ke a noxo, a ri n camati koye haqqe. Xa yiro su wutu do me, o soro tumbi an wutu ken cine. O ku yando sama koye haqqe. Ke men ke nta metu. Xa wo kiɲe Saudiya kota be. Alla halle, Umar ro Docteur Fode, a ro axini yogonu kun palle, nke ma ɲi n xara ken kiɲandi, ɲi yille na. N kiɲe halle Saudiya, n ga kiɲe kota hana kebe, ndi ŋa kiɲe ndaga n xoxone, o su haba bane. O ku an daga do me. Xa wa kiɲe n ga ra jawu ke wari moxo tewe be gano. Ndi ŋa xi ke da ŋa, ndi n gerde xoyere, n gerde sabatini, n ge yille na, na koni n baba daga ɲi yille na. Bo su ndo wutu aviation ŋa, i ro deŋe jamiya ŋa. Xa wo ke jamiya ŋa bane, ku ga ra mugu, Umar no ga ra mugu, nan di Soninka lemu ɲa gari. Yago sagata, o jatigira ŋa. I digamu ra ŋa ni siri, na xaranŋen pammillo di, na xiden bogoy, mo an taxa sabatini, nan toxo Madina. Ken di Alla tiganden palle, o ro Umar no xa tiga, a di kapalle mu benu, ga ɲa sababu ya o ga toxo Madina. Ken palle Umar, n ke n gidani, an xasin. N xa na n xa ni n kapalle ma ɲani, n xaranmoxo xa ni. Parce que n ke ga telle Saudi, an ga ko xaranmoxo be, n da Qur'ana bana xara, ma madrasa xara. Ɲi kitabu yogonu wutay, Soninkan xannen di, ma kalimatu yogonu be ga no o xaranŋunday, o ga ma wuretu, na wuru katay. Sakati n ke, a n ke n xanu, a ri n xanu ti Alla. A ri n xanu ti Alla, a ga no xusu duna no na message ɲa wallinŋa, a ga ho dambe di ŋa sela. Idan, a ke a ma ɲora ŋa ni hisiri ŋalle. Bala ɲondu dun kulla xuna, ko o xiri sungara ko moxo be. Umar ra sirin cuwa daro. A ma ɲa nan di a ri habanu bana daro, ma ri gidana bana. Bal ala, hara xo xonu, a ro suwa daro. Hara xara lemu, Umar ra suwa daro. A ra su sangere soye banani. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana Alla ga daraja ilmiya ke be kinay. Inni Allah subhanahu wa ta'ala ga na ya sababu ya islaminu ga na hana, na hakita na tay. Fa o digamen ta gillono, wa xirisun warini. Do a ka gume ke be ga ɲa sababu ya ke gemme ga ɲa yere, wa su ɲuwarini, wa duwana suxarangani, wa subhanahu wa ta'ala ɲagana. Inni Alla ga na Umar tawfiq, a ro islami lemen ku tencu, duna a ro laxara. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Maremu wara gana tuma lamane ŋona ilerni moga ra xibar kurumbanpo gabe laga na kiɲanda xa. Xa maxa dunge xa gara gana xa ga sancene baka ga place kebe kundi. Xa ra toxono ŋani, xa ro BK Network wano wana dome, xa mareme ɲani Abdou Fofana. O wara gana tuma lamane, o gana ilerni. Moga ra fikirumbanpo gabe laga na ken kiɲe naxa diga mana gabe wayre. Hibe ga muda inan se xibare kama buɲan xote ke xibare ɲan harsa. Xa to xa batte noxon, xa ma girde. O warna kataxay. Toxoti Allahu subhanahu wa ta'ala a ya hawla manteni. Na tiga na nuwari a ga do ɲa silaminu. Nema suntano ŋani hibe ga n xoranta ken. A ga moxo ɲa silaminu, no saranu ɲa silaminu, i ma ɲi ke haqqile kitana. O wa ɲa halle na Alla tiga, o no saranu ku xa, o ni xa tiga sababu. Anishkur li wa li walidayk. O ga na Alla kufa, o no saranu ku hilli, o ni kufa. Kendu kuna alhamdulillah, o ga na Alla tiga, o da Cheikh Oumar, o da saranu ŋa, o di xa kufa, o di mama. I ɲa dinan xananu. I ɲa dinan dunken xananu. Wallahi, sere su ga dina munda, Muhammadu Xore a wa munda. O kule mina mbucunnu ɲa hayre xa koyenta kalla mano taluwa. Ŋana te hari moxo taluwa na muka hani o kunta gollewo. Ano talo. Mananda ke ɲa dinan xanu ɲan ken. Maymuna xa be ga no gida ɲa xare. A xani sere sire. O da xanu wari. Ken dangi halle jama kebe su ga yere. Wallahi o da tu nanti ke jama suni Cheikh Oumar Haji Maymuna, a suna xannana ɲa. A sunu dinan xannana ɲa. Xa nda hibane muru Alla maxa subhanahu wa ta'ala na ɲaga kota kebe a ga tini, "Ayna al-mutahabbuna fiyya, udhilluhum fi dhillih, yawma la dhilla illa dhilluh." Ku benu ga ra me xanun ke Alla dangani, Alla nda ɲaga. An ga no kaw ken siran ŋure kota kebe siran wala ga hita Alla, ken Alla siran. Ke xibare be hay ke, a na xo ko a xibare ga ni ke. Cheikh Oumar, a ga ra ko moxo be, an xasin ke xay. Koy saxa ga n xasa xay moxo be, xo o do wi kusu birame kamma, kusu no tammi do mani me. A yan do xa sama Tuba, ti sino hilli ma sina bane. Xo do wi ke su birame kamma. O daga xarancuwa dome, o yigo dome, o giri dome, Qur'ana o da tanga, a da tango kane, a suni dome ke ay. Xa alhamdulillah, Alla da Umar ɲa war jaxante gelli Tuba. Lawatino Gambiyanko ŋa ya ɲa sere hana be a ga da Alqur'ana tanga. O Gambiyanke a ya ɲa sere hana be na bugandi xarlaŋa na sugantine na kasagara da na mexencin xubara, mexencin xote ŋa ni Tuba moxo be. Xa Cheikh Oumar da mexencin ke da ga tele xaranŋundi, kayo xodi ga tini Kamara kunda. I da xere xere gelli kenta mu. Kenda koy nanti wula liŋinte ɲa ni gelli kenta war jaxante ɲa. O mbugu ke ŋa gelli Qur'ana ga tange. O ku wa sa Qur'ana salle be dabarini. O ku ga ɲaxalini nanti o ku da salle njoppa Tuba misiru noxondi. I wa Umaru nu kun xoroni i de ŋa Bamako. Harsa daraja ŋa xorono. O ku da Alla ɲaage kun xa mbugo kane, xa ga bugo kane, o xa kati Bamako kitana. Awa ken su da koy nanti war jaxante ɲa ni gelli a bire ke noxon. O gari yere xay xati. Ken moxo bani nan Umaru ga ro minha a ga ro xaraŋe be noxondi yere. A hi sunta hoxinŋa. A gari moxa, sero ku ga ro kebe noxondi. 150 sero Alla di. Ken bire ŋa Gambia, i na soro tummi bane wutu. Ken 150 sere, i ta ma xara yere, yere kayitin ta maxa dagana liye ho. A do arabe ke la me wari, a ta rangana lo. A ro ken noxondi, i ra sere bane wutu ken 150 noxondi, Umaru a ɲa kenŋa. Ken kuna war jaxante ɲa ni gelli a xaraŋune no. Olli Kuwetu do ke xibare xay. Kubenu minha ke gari office ke noxondi, ku ɲimmenu la haya. Xa i wuyun dangay, a banan kite Gambia, a wuyun ga ma dangi hoy ke, ke ɲa nda war jaxa ke kine. Nan kiɲe ma garni ke doctoray, alhamdulillah, a do ku xanu. A do xanu, o hinna linga danga. Ken kuna, a do gida xa xanu. Bada hara gara ke ka kita yere. A gara sere be sugantini ke ɲa Ishaqa ya, nantani dugu ke ka noxondi, ke xeeri noxondi, sumpunu ŋa yere, hoho wa yere. Lakin xorona duwata, a do suna drogo do. Nke ga kebe murunu, a suranta ɲana xarangane, a suranta ɲana naburu mundane. Lakin hoho gara kebe joppa. Tuwaxu muda an gana joppa, an ga ma kontina, an gana kutu. Xersu ɲi ho konno ganni de, ndatini tonŋu xaseni, lakin a do tonŋu xawa. Nanta an gana may sunkutu, an ta ŋa tin ngira sima wati ke gani kebe, a ga be barken taxaruna an xibaren noxo. O ku xalo sere subani gwaɲi, o gwaɲi xarana xara layni ke di gara kutu. Har kelen ki ma yaxeti di. Cheikh Oumar ma ko ni nangani, i do hoge mu France tadi, a di moxon ko nanti wallahi ku kun perde ata. I ti xa ma perde, a to ku perde. Xa kun pay ho kanu ŋa xa ma xayra xara kundu, ken to kuma. Ŋa jaman cunnu warni sere kunda taxe noxondi. Lenki kota ke o gari hubey, Sumpu do xati xibaare, o ri ke ɲa yi lenki. O ri hadamarenmu, o ri sewondi, o ri ɲaxalindi, o ri simmandi. Ke ɲa sirene. Parce que hadamarenmu o ɲaxene do me ya. Lenki kota ke lentugune, a suna ke hay. O suno kinanu raga lentugunu, xa na xa kinanu raga, xa na xa hi sudunda bara xa kinanu da, xa ga katini barken kitana moxo be, kinan kan noxondi. A, o ga kebe mitine ŋa lenki, docteur gumane mitine ɲani ke. A di yaxe Memna Setu. A ga da basu, a ga da basu. Tammise ŋa, yo, koynanko Bajaxa Kunda, a suwana yere keta Sere Kunda yeron kunne. A su suwana yeron kunne. Xa maren coninko, ŋa wo be konna xa da lenki xibaare ke di. A suna ɲaxe ke hiya. Parce que hadamarenme, an ga na n punde ŋari golli sire ŋa, an xa na n xawa ke ɲa dabarini. An ga na n punde ŋari golli bure ŋa, an na n xawa latono ke ŋa. O na n xawa ken dabarini ya. Yo, a na xo lenki kota ke, ke hira suwa sewondi lenki. O yige a su konno. Xa ŋa kebe konno lentugunun kundaŋani ke. Gella a ga mi tora, a ga mi mama. Har sangara xanne kebe ko. Xoron toxoti ke ɲa kamma yi. Parce que yere wuraxun xote ɲani. Yaxare yigo ŋa na saxa ŋa. A ma saxa ŋa xa hunŋa de. An da raga. An ga ma yigo laga. Yigo nta saxa ŋa mene. An ga na wari lenki, soninken do malinken do saranxullen cugatini ŋa tele xaramundi, ŋa tele xaramundi. Wallahi Fofana ɲa ma siro. Fofana ŋa na siro. Yigo nda hillandin kitana mene. Xa dallana. Hillandin xa ga na ki siro. A na sikkandin kitana. Xa dallana. Xa ke ŋa na kite xa. Xa ya hay ɲaana saxe habe. Parce que yigo ŋa na ti a wa moxo yogo dabarini. Xa ku ɲaxaru benu ga kina bane. Xa yi ti teyinne wo. Xa ni saxe habe. Xa ni sumpu do xati. Parce que maladi ŋa na ri. Saro saxan banu ku bile ga tunu. I kumpinana a na n jarana. An ga na maladi, ku ɲa na tunu nan tan toyi. Xa lingoye ŋa nta kendi. Xeerin tarni. Aleykum. Jama mare mu jamo. O da me kahu me yeren ko sumpu do xati. O ri xeerin bane ya yeren kunne. A do sowoyen bane koti. Hadamarenme an ga na wuyun kita, an na hoho walla an na hoho kita naxa. Nke ke na kontane bane a raxe ŋa ndin cumpundin xatin cu do mare muncu. Nanti Alla da lenki xa koyo xay. Wasoye ho he. Nke ke n duwawun ke ɲaana, ar na me ɲa suda. Ar na wido yonki saxa ɲa. Ar na ho sagon tagaraŋani. No kisi banan taxe. Na hamira hinun cino wondi. Na killun no wonda sudaŋani. Na kisi do tangaye ɲa. Na hijabu ɲaŋo daŋani. Talla tunkaxu. Allahumma rabbi salala Muhammad. Ko soro siga duna di manna tarixu ɲa kita. Iyo, haji tarixun ke, o yedo huturo wara wa konno. I ga ra toxora yigo me. O ku sare ken kitte ɲa di, a ri wuɲa Saudiya. Sino ɲeri. A do Tuba modi ke, a le modi. I da sino ɲeri Saudi. A ken na di bogona l'Afrique yere. Nan toxo yere, nan ɲi da continue na Mali. A ra ke sino tuwaxu mura ɲa Saudi. O ku na sunna ŋari kitti gume. O ku da wa ke toxora yi. O sare ke ɲa kitte nan xora kitte wala a ki tu ɲaragan. A ra sunna mbirani ma ga kalla. A ga gilli jayri sina be na lo karay. A do kundo ŋa ra surta sinte ɲaŋa mu galla ken. A do kundo galla kunde gelle. Wallahi ga ra kundo ku yanqandi, i ga di ŋuɲi ma hoɲi kitabu mbane kot. I tan ken do ko Alla ti ga ke amuru. A ga du maɲa ke ɲa a kompe gunne miside. Ma kalle ŋari ne. Ke ŋa na kisimare kita kira ŋa to a da mura. Iyo, a da mura ile ga rire me ŋutu gelli ga ke haba de ŋa ni Tuba. A bucini ne ɲeni. Na wutuna de ŋa Tuba. Ke haba ga ni koyna kota be. A si koyna mpaliyanti. Ale banta gumani kanna minna yere. Ken bo ko haba. I wara kan na ko haba kan ko yananta ke na mba ko ale banta. A ga ra di ya me kuɲi ti minna n kati keni koyna n keɲe. I ti kan koyna ti koyna yere. I ti konan ken. A ti ke Mamadu xoore ani. I ti, ya, i suxu sa giri sigi. Ke tan ke ma ku da so sonko ɲan ke. Nan conko, nan conko. Ale su kuru. I ti baba gelli ga lambu ci nan ke ŋa guran gelli sasa kuna ti. A ti a wali de ŋa xaralle ma ko ɲa. Nan xara ken ta mal me sine suɲa to ko mure ɲani. Kelle mi ŋa na ken kita ŋa ta ma, ila ko bo. وصحبه أجمعين. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, o da mama, o da nuwari. Tiga nen daga bane kotti arangani. O da Allah subhanahu wa ta'ala gara nema be ɲoda. O da tiga ken kama siri. Allah tiga nen ŋa na buguno. Sababunu, o maxa mungu do sababunun xay. Ncara na yagani Mahamadu Xoore. Mahamadu Halima Gumane. O wa tigana siri, a rin sarana yaxare. Maymuna Ture, o yi tigana siri. Woni nke ani soma ŋa i burin po hodi. Nke ga ho hodi lenki kota ke, Allah subhanahu wa ta'ala dangi ala sabu nkite ti yai. I yan burin po hodi, i mana burin muri ma ho ho muru. Ken bire ŋa o yi warni, o yi tigana siri, o Allah ɲagana, Allah gande wuyun tallan putu. Saha do, lahiya do, batiye kamma. Ken ŋa na girno ŋa ni, tigande ŋa daga na katta Alay Masa. Woni baba honta maxa ma tere. Bo Bala Masa ɲi awa hoye ŋalla kattoy. O xarantugadunu a ya ɲi ke ŋalla kattoy. O Alay Masa nuwarini a di xoxonun cusu. O yi su nuwarini. Bo i ni hadamarenme ga na ɲa soma ŋa, manga kiɲe ke lenki kota ke. I man tirindi bertayi, ka ke noxona a berta hoho, i buri ken cudi, i ta nan daga xara, ken biren o ya nuwarini. Ken ŋa lawa guman kunan konno turu kunan koncu nuwarini. Bo i ni nke alhamdulillah, mbugu ku hille ade. Ma Ture, mbaba gumane. Ku xabila xoru hilli, xabila kallangunto hilli, o yi susu nuwarini. Nuwarini ŋa na girinu ŋa ni, kusu nuwarinen palle. O xaramoxonu tubanko o yi su nuwarini. Kencu dange halle na li sere kunda yere. O wa su nuwarini yere. O wa nuwarini joppana Misiranko ŋa. Misiranko noxonde Haydara kundanko. O yi su nuwarini na joppa Suleymana Haydara yi. O wa nuwarini. Boyno hay dingira kebe kundu, Allah da sababun kitata yai. Nke kilu nga taxu. Nga na ri nga tu nanti linin kaɲa di. Hari biro ni ɲaxe Maymuna na ke ɲa ko na rangani. Nati yere anke na luwayen tugana, anke Gambe, anke ta ho tugana. Bo a sababun kitati koy, ken ni Suleymana Haydara. O wa nuwarini siri, o Allah ɲagana, Allah gara, awa gara na wure kebu hibe da Allah ganda, a kugun na barkera de. Na o da ku yudo saha na barkera a dun konunde. O wa sere tana xa nuwarini, bo na kamantin na maxi toxonko. Wa hay taxura kebe yere kun. Wa hay ke kompe be noxondi kun. A xe yugo anda dabaranda. Ncum puranke ɲani, ɲan xasaye xa yandi ncara. Nasima keta hari ngama toxonko. Ɲan xasaye xa yandi ncara. Bo aya li yere, na ke bira duro ŋari, ati Cheikh Allah mani programme yere. Nke daga halle Kuwait da masangu leti nantina xence. Nga gilli Kuwait na da ke ɲa mara bili. Ati to a kutten toxo, o na hotaxa kam, a da hotaxa kam. Ken biren ŋa, o wa xa nuwarini siri. Allah ganda o da ku yudo saha. Allah ganda o da suturi duna do laxara. Ken ŋa halle madrasa da Asma, ho ga sere kunda yere. Awa na wutu gelli Cheikh o haba Mahamadou Wage, Bamara, Kamara. Bamara o haba na din xanu siri. Nga na ri yere, a wa vacances ke, Cheikh Ali, Ali Jangana ndo xaranŋundu ke suyi de. A wa vacances ke linŋondini kitten siri. A kitte ŋarini katti ŋa haqqati su, mbusunu ŋarini katti ŋa haqqati su. Vacances na linŋo, vacances na dangi, jamu do xeeri di. Donc, o wa xa nuwarini siri. Na bure nga bugu hibe da Allah ganda, ho saga baten na barkira de. Ya Rabbin kama Allah ganda, a su warjaxa, awa kemeya. Yo, ken dange halle, awa kesu nuwarinde ɲani. Boyini o gara kebe, o ga kiɲe kebe kundu. Allah subhanahu wa ta'ala maxa gemme ɲani. Hotana su, o sembe he, o here he, o gotoye he. Ken biren haro gana ken kita, ken to bakka o Haji Maymuna xundi. An ga na daga noxo su, ken to bakka Haji Maymuna xundi. Koyna, ken to bakka Umaru Gumana xa gundi, koyna sellanŋa. Ken biren ŋa o na susu a nuwarini, n sewo siri. Ken dange hale nuwarinde na lagarindi katta n ka gumuku. I soro hilli, na joppa Maymunay. Boyna a din suturi, a muɲi, n dangani, n da ke wucce suɲa, n da badama sine taxume kamma. Sine na taxume kamma, n da badama ke ɲa. Donc, a muɲi ken kamma, a do ɲaxarin pillandi, a na wari ma Ture, mbaba Gumane, ɲaxarin pana Gumane, hillandi Ture. Ɲanda ken kita. O wa ken xa nuwarini. Boyini Europe ro muɲeni, sara Europe way. I kuɲimino anti wi munda, nti ho nti maxa, i ti kebe gi maxa tuwaxu, i din xanu ti keɲe. Donc, ŋi nuwarini a di sara noncu. Ken biren ŋa lenki kota ke soyen banani, a do ɲaxaliye, a do nuwarinde. Kubeno xaga yere, jaabi. Sere kunda yere, mungu do jaabi ŋa. A xa nta xawa mungunu day. Wala jaabi ŋa, gelli, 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 n kilu ŋa di. N ga giri Tuba sine yogo, n ga ɲi karay. A ga daga, n da hina, a hina n da jakka, xalisi n kini ŋa, ma 25 dollars ani ba. A ga ra kini ŋa. Ken bire ŋa, ken ni xalisi xoore ɲa. A do xanu ti ke ŋa. Gelli a ga daga koy de, gelli ken bire. Ken xa mexen ci ɲa maxa. A ri mexen ci kan firi firini. Kati ŋa o ka ke di. Mo ga ri sere kunda yere, ho ho a wo wallo kane. Ho ho a wo wallo kane. Hi baane kotti ke ɲa n da hin bonondi. Ken na duroxotonten ɲi. A duroxotonten ni, a wi na xanin citini, do xibaren batte, ho ga ni xaran xibaren do, ho tana xibaren, a do xanu ti Alla. O da Alla ɲaaga, Alla ga n da wi do saha kinay. Alla ga n da gollu ku xalasindi Alla subhanahu wa taala danŋa ni. A do kapalle mun pili, Isaxa Ture, a jima xulenu ku, Isaxa Ture kara yogo nati n komo yigo, kara yogo nati n kawu, kara yogo nati n paba, a jima xule ken ni n kawu ya n paban. Ken bire ŋa ŋi su nuwarini, i su ri laga yere, o da me raga yere. O wa me dangani, o yan xoro do me, o ya na me tu. Kapalle muncu, sere su ga yere, n da sere ko, ma sere ko, o wa su nuwarini. Ke sinxin xole be a taxunu n kara ke kondu, n kisima, Mahamadu Ture. Bon, a ra sure, n da ra sure ɲi ga do me Tuba. A ɲi no ŋa ni, o su ɲi me kamano ŋa ni, xa ɲaŋe ɲi ken bire ŋa siri. Sasa na ga muro. Ken bire ŋa ɲaŋe ni siri. O wa nuwarini siri, o wa Alla ɲaagana Alla subhanahu wa taala ga n da wi do saha kina. Donc, kawunun do, kisminun do, habanun do, xoxonun do, gidenu o wa su nuwarini. N ke koyina gidenti ŋa. Koyina noxo ke de gidenti ŋa. Imma na ɲi n xoxone, walla na ɲi n kawu, walla na ɲi n paba, walla na ɲi n kisima. N ga sima ke ɲi. Koyina noxo ke de. Gumane kunda do Ture kunda. Imma na ɲi n kawu, walla na ɲi n kisima, walla na ɲi n paba, walla na ɲi n xoxone xa gidenti ŋa. Ken bire o da Alla subhanahu wa taala ɲaaga, Alla ga n da wi do saha kino su yi. Ke su ni hi be Alla ga n da o su ka arjanna kallanŋuntondi. Donc, waxati n do hoyen ŋa ni, ama jara na lo détail ndi, xaranŋen xibare ŋa, ma sasa, a su watu keta, alhamdulillah, Ali Jangana, Alla ga n da o ra xanu wari. Ali Jangana, bo hayda ŋa yandi n ke ɲa docteur ŋa Soninka, bora imida ko. Soron na simmane n ke da docteur on kita dalla. A ke ŋa Ali Jangana sababun. Donc, o wa nuwarini siri. A ga na darsu ɲankandi, a toxotinda docteur gumane, ay minta da gara kita moxo mi. Donc, a ri ɲa docteur ŋa, a na yi soro mi, ma docteur o kita. Na ke ko andi Cheikh kanu Alla, maxa ken dabari. Donc, o wa xanu warini siri, a xanin kapallen cire ay. Yo, habaxu ɲona xa, habaxu ke daga. Kapalle maxu ɲano da ro men janŋaxo. Bono ga ken sigira be ken ni ke ɲa. Ken bire o wa nuwarini siri, Alla ga n da wi do saha kina a su yi lew. Alla ga n da o su kahu arjanna kallanŋuntendi. Bo Cheikh Souleymane Haydara na ke ɲa ko na haqqat su nanti, a na muku Cheikh Umar lahiya, Alla na mullin pinnoy, a no mullilu na arjanna. Alla ga n da ke ɲo dangani. Alla ga n da ke ɲo dangani. Ken bire ŋa ke yani digame ŋa, ŋa ke na xay. Xana yam poma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O ra Allah subhanahu wa ta'ala tiga, ken polona sali faren kama ken ŋa na Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allah nuwarne da tiga nen palle nan sali faren kama. O na cameraman nuku, kebe gan BK Network 101. O yi nuwarni, Abou Fofana di cameraman, kendo daga ke goɲaŋanu so wa su nuwarni. Ken palle mar mo ga sigira kebe a yani Cheikh Oumar Goumane, a ga ra xaranŋe ɲa ga tini doctorat. Doctorat ŋa, ho wa nu be ga ra ti nanti Soninkara na continue ti kitindoro muɲe. Ken bire ŋo digame ŋa ɲa kebe kamma ni nanti, sakka sere benu ga lumun lonni xaranŋen di, o na lumunu ko i na xaranŋen timbani. Bayre tuwaxun ni howa, an ga ma kiɲa sigira yogo, an ga ma kiɲa ke, an ta na hatunu. A ga ra ke ɲa kita, a wa xa kagu menda basi, silaminu li nan duwa, na digan sirun ko, alhamdulillah, na sarun laga na nuwari, a saranun pilli. Ken ŋa ni Mahamadu Gumane, a do Maymuna Ture. Bayre lenki lenko watu nanti, a ya ni soxuma ŋa. I kumburi na buri mundiyero hohodi, 30 sina ra ke ɲa na xaranŋe ŋa, na ngiri gel 90, 91, na lawara ma o ga sasa, 30 sine, sere be ga xaranŋen bane koti, an na mburi hoho damberi. Ken bire ŋa o wa Soninkara kutten su ɲamarni, o wa Soninkara kutten su xilli i na ɲaxe do kebe a sarno ŋa buri hohodi. Haramare me lemu ŋa bu ɲana maxa, a suntana tuwana, a suntana na buri mundana yi. Xa tuwaxun xo gana tuwaxo ra so a logo. A ɲa dinan xaranŋe ɲa ba, a ɲa ngele ɲa ba, a ɲa arabun xanne ɲa ba, a ɲo yimmenu xanne, ken ŋa ni Soninkan xanne, ken do hoho tana. Lemine ŋa ra ga xaranŋen di, Sararu ŋa na hasa wala minen de mana xaraŋe ŋa tele kane. Alhamdulillah, a hagare xaraŋe ɲema ɲema, o hay ken sigira xay. Kirisulli nan duwa, soro ɲaxali, ay mexa digamu, ni ɲaxaliyen koy. Ken bire ŋa maremu digame be o ku maxa lenka yani. O na ti nanti tuwaxun xoni, a yani bireyen cabi ŋa a xarle manna yay. Allah subhanahu wa ta'ala kiɲa ko Qur'ana nanti, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Sere be ga fontu, a ro fe ganta, hube ganta fontu, inta bana. An ga na fontu, an na kantu fo ɲaxe bu, an ga nta fontu, an nta fo ɲaxe bugandini. Ken bire ŋa, Qur'ana yere ra tuwaxun su wa ko. O wa ti nanti tuwaxun su sire ɲani dunan bire ke noxondi, xa dinan tuwaxu ɲana kane, a yani kane, ken bire ŋa, ho ga ni tuwaxun ŋa, o ga na katagira, bayri faren di sahabanu, sallallahu alaihi wasallam, honu wanu ŋa ni, huben ga ni, warni faren pari santere, ŋo be ga ko Abi Hurairata. I kun golle na hadisa ɲa wutu. Honu wanu watele jiharu ŋo be ga Khalid. Honu wanu huben ga golle tanay. Ken bire ŋa harsa, o sino kittin ko monari. Sikiri sunda ko diga minanti soninkaro problème ŋa ni kebe yani no tuwanan daro. O ga na ti daronde, a wure ga ni kebe yi. A yani hube ga no dinan tuwanu, hube ga no o duniyan tuwanu, o tuwanu kuttun, o no kitte kahi maxa sire ɲani. Alhamdulillah, lenki lenki soninkara, na buren kara ɲaŋana hoho ma mankoy. Nga mando toxo halle yani tuwaxu. O ga na ti tuwaxu, o ma ti dina ke bane. A ɲa xannen tuwaxu ɲa ba, na meccen tuwaxu, na buronŋo maxa, ngo na burun pay bono wande ɲa, o na burun pay perdini, hubane ga nanti perdi yimme he. An do na burugume ɲa wala lenkana xen xoni moxo yimme ntay. Bari sere bane kotta ngollini, yunqalla xottin bane an gollini. Allah subhanahu wa ta'ala xati, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Silamino gana kahuma me. Allah kapoya. Ken bire ŋa, inshallah, o ɲaxali siri, o ne laga na Bike Network 101, o ni Noiri, o cameraman wana Abud, kebe gana cameraman aro kebe gana batenga, Muhammadu, o yi sunwarni, wa a su ɲagana, sundi widanga, aro sopoti be ga sere su maxa. An ga la wa ɲana Bike Network 101 an na ɲa. Parce que network no be ga sira joppa Facebook wa, na li iya hagar lenki na li ke kobo. Oy menu soro ɲani, o ma hoho muri maxa, ene ati soninkaxu ke ay, ken bire ŋa nke wa xirni kata soninkara sui. O la hina ke wari tele ɲayi. O mala, o la hina tele ɲa kita, ina kompen kita, soninkara na ŋa ina biran kiniya, ina telen kita, ina kompe, parce que hay golli to xanne ɲayi. Lenki lenki an ga na tanga telen kat benu ga gambe liyere, daga na liye ɲanan karni. Ngo wa taxunu ta iri, aburu fona do cameraman nan digiri Bike Network 1, amin jeju. Parce que o di dalla do men xa keta, o ni dema. An ga ni dema, an da soninkan xanne ɲa dema, an da dina ɲa dema, hogumun nangiri ni dema. Pour a ga katna sikki moxo a ga na sigi, awa ina sababu ya, lenki hagar na ke bugane xara kumpandi. Kendo kemme kutte tana, kemro Allah ɲagana, Allah gana hammini sujara, Allah gana baraka do gollundi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, xanu ar xaru baraja. O ke ɲani soninkon ti seli ɲelle be ga ɲana gamma ŋa. Ke ŋa a wa tuyini gelli seli ŋa raga a ga ra saxundi waxati be. Ken ko a wa tina xaraŋani, ke yani xibare ŋa o ga ra kebe kita xaraŋani, biranbe a ken docteur Umar Gumane, a ga xara na ɲanka Kuwait jamaane noxo ŋa. Ke dimma ho maxa Gambia jamaane noxo a ga yanka i ga raga na buɲan xote be raga na bagandi. O wa tina xaraŋani, ke yani xibare ŋa o ga ra kebe kita xaraŋani, xa da xa mare me ɲana dome Abdou Fofana, ka hini kebe ga ri laga masinu ŋa ke ɲa ga ni Nelson Mohamed Kajona. O wa tina xaraŋani, ar na kota tana xallen ko ya xay, a do o da xasuya na hammindo hammira hinjara, wasalam.